Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Nu Cing Sian Dim Cing Cing hi. Tuni tunkha February ni 9, 2023, Laizing ni Thursday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. A 75 kum cin Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ding. US gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi bulphuh Zomi Innkuan Oklahoma, ZIOK kipawlna makaihna tawh hong tung ding February 20, 2023, Monday ni ciangin a 75 kum cin Zomi Nam Ni thupi le nopci takin kibawl ding hi. Tutung Zomi Nam Ni a a ngeina mah bangin Zo ngeina, lasakna, lamna tuamtuam le Zogam ngaihna la hoih nono kisa ziahziah ding hi. Tua banah ZIUSA General Fund zonna mawtaw thak sitset le a dang tuamtuamte lucky draw ticket honna hun cihte zong nopci takin kinei ding hi. Tukum Zomi Nam Ni bawl nading mun ahih leh Glenpool Convention Center a beisa ZNTV kum thum cin pawi a kibawlna mun hi ding hi. Tulsa le a kimnai a om Zomi khempeuh in kilungtuak takin i minam ni a dawn a muak ciat dingin ZNTV panin itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Zogam ah kikapna piang. 2023 kum February kha ni 4 ni nitak lam nai 2 hunin Zogam Tedim District Laitui le Lentang khua kikalah CNF minpua Khalkha galkapte le a bel pawlpihte le Zogam galkap ZRA Eastern ZNV te nai 2 sung kikapna piang hi. Tutung kidona ah Zogam galkap salpha khat in a nasia lo liamna ngahin Pasian kepna tawh a si kuamah om lo hi. Galte lam panin mi thum kikap lum kha a, mi li sang a tawm zaw lo nak liam mahmah uh hi ci-in tual sunga om khuamite in Zogam galkapte theisak uh hi ci-in ZPCC in a thusuahna ah pulak hi. Nuntakna luangkham ah Zogam a huh le a kem Zogam galkapte panpih zawh nading lunggulhna tawh Zomi Reunification Organization International, ZROI min tawh fund zonna hong nei uh a, nitak khat bekbek in Zogam kep nading fund sum dollar 27,290 kingah hi ci-in ZROI makaite in pulak hi. US gam sung pan Zogam kepbit nading fund sum a pia nuam peuhmah in khatna Pau Lian Tuang, Zelle email liantuangzomi@gmail.com. Nihna Suan Mang, Zelle phone number 918-812-2387. Thumna Mung Khan Khual, 678-751-0945. Lina Cing Kim, 404-717-5463. Ngana Samuel Tuang, 405-508-1192. Gukna Gin Sawm Lian, Zelle email tangsawmlian@gmail.com cihte panin suakta takin kikhak thei den ding hi. Hih ci banga Zogam kep nading mabante ah US gambup Zomite kihel theih nading a vaihawmkhia ZROI makaite zahtakna lianpi i pia hi. Turkey le Syria gam zinlinna hanga misi 17,000 valta. February ni 6, 2023 Monday ni-in Turkey gam le Syria gamah a thakhauh mahmah 7.5 magnitude tha le 7.8 magnitude tha tawh zinlingna gam nih a kigawm misi 17,000 valta in 63,000 val in liamna nasiatakin ngah a, tampi mangthang lai hi cih thu Reuters News in gen hi. Hih tawh kisai UN in zong gam tuamtuam pan vaikin huhna a piakciat nadingun hanthawn hi. Gal le sa a a kinei den a gamveng Israel a kipan gam tuamtuam panin vaikin huhna mihing tha van le a tuamtuam puakpah ziahziah uh hi. North Korea kumpipa Kim Jong Un in zong Syria kumpipa kiangah a dahpihna thu laikhak a, South Korea gam in dollar million 5 le a huh ding mihing 110 puak uh hi. Hih thute hangin leitung khuahun sia semsem, Lai Siangtho gente a tangtung tung ta ahihna kilang semsem hi. Thu um mi a kuamah peuh in thungetna tawh phawk ciat ni. State Council members panmun Pu Gin Kam Lian in nial kik. Zomi Congress for Democracy, ZCD President, 2015 kum a Myiuta Hluttaw MP telcing a sem Pu Gin Kam Lian February ni 1 ni-in Major General Director Min Aung Hlaing puahphat gambup State Council ah member khat in panmun ngah a, Pu Gin Kam Lian in nial kik cih thu kiza hi. Ken TV zong en keng, ka lawm TV ente khat in hong gen ciang thei pan ing. Tua ma deuh Naypyidaw pan phone hong kiset. Tavuan khat peuhpeuh na sem thei diam hong kici. Kei zong palai lungsim tawh sem nuam mah ing ka ci hi. Ahi zongin dam mel pha lo hing. Party ah president om loin ken tavuan ka lak hi-in bangmah sem thei kei ning ka cih pen nitak nai 8 news ah hong kihel pah mawk. Ken zunkhum sikhum thagui natna zong nei ing. Ka kawng nuaisiah zong zaw ngei hi ci-in gen hi. Pu Thang Bawi in a genna ah Pu Gin Kam Lian in sang loin nial kik khin hi ci-in gen hi. Tedim ah lampi thak honna kinei. Tedim khuapi Sakollam vengah February ni 7 ni zingsang nai 10 hun pawlin a 76 veina Union Day muakna kawmin suahtakna tattung kulta lampi thak honna kinei hi. Hih suahtakna tattung lampi paina pen Lily Mother Company in tender ngah a, sipen budget cet teng 400 le teng 2 bei in kibawl hi. Suahtakna tattung kulta lampi a sauna a pi 1000 le pi 60 pha in lampi a golna pi 12 pha hi. Hih kulta lampi kibawlna tungtawnin Sakollam veng sung inn tampi in phattuampih mahmah uh cih lungdamhuai thu kiza hi. CNDF te khutma tawh Pangsak khua Zomi khat in mual hong liapsan. Chin State Falam District Rihkhawdal Ciawa teng Pangsak khuami Pa Thang Za So kum 54 gual pen a beisa 2022 kum October 19 ni-in Falam thautawi CNDF te in man uh a, February ni 2 ni-in mual hong liapsan hi ci-in a innkuanpihte in gen hi. Pa Thang Za So pen Zomi guitar siam Ci Pau Sung pa zong ahi hi. A innkuanpihte in Pa Thang Za So a omna a theih loh ciang Ciau khuanu khuapate zasakin a kikan ciang Falam thautawi CNDF te mat ahih lam kithei pan hi. Bang hang man na hi uh hiam ci-in a innkuanpihte in a dot hang bangmah dawnkikna om lo ci hi. Pa Thang Za So tanu in ka pa hong kaplupsak, a kaplup zah dingun a mawhna a gen ding uh lah thei lo, hong mawk thahsak hi ci-in gen hi. Khuanu khuapate a genna ah Pa Thang Za So pen mi thunuam mahmah le gamvai khawng tawh a kinah vawh vet lo khat hi. Khuapih tuipihte zong a buaisak ngei lo mi thunuam mahmah khat hi ci-in gen uh hi. Pawiten Zomi tampi hong thahte sungah Pa So a nunung pen ahi hi. Tedim khuapi ah kametna kizel mahmah. Zogam Tedim District Tedim khuapi sung veng khempeuh ah kametna vanzuakte in February kha masa hun pawl pan kizuak a khawng mahmah uh hi. Sumbuk sai ah kametna cih uh ticket khat 100 bek man, 100 tawh kampha leng 1000 kingah thei, 5000 kingah thei, 10000 kingah thei hi. Kampha kei leng 10000 man bang i lei hang kingah vet lo thei hi. Ahi zong tualsung mite in a kiman no khat in sum ngah thei cih tawh ticket lei ding kilawm mahmah hi. Hih kametna ticket zuakte in khawng mahmah uh. A bawlkhiate in thu ngaihsun theisa ing. A bawlte in a zuakte 20000 a zuak man pia lai uh hi ci-in kametna a leite khat in gen hi. Hih kametna signboard tungah 10000 lai mun giat ah kikoih in, 5000 lai mun 16 ah kikoih a, 1000 lai mun giat ah kikoih hi. Hih kametna sumzonna Tedim khuapi ah a kizelh ma-in Kalaymyo ah kizel mahmah khin hi. Tedim khuapi ah a kizelh khit ciang Tonzang khuapi sungah zong kizel thei lai ding hi ci-in Tedim tualsung mite in gen hi. Tonzang Township huam ah mawtaw khat tuahsia. Zogam Tedim District Tonzang Township huam Tuimang khua ah February ni 3 ni-in Tuimang khuami Pa Cin Khan Tung a inn pan mawtaw tawh vak dingin a paikhiat leh Tuisam lui ah a mawtaw lengkhia in tuahsia hi. Lampi pan mawtaw kiatna pi 200 bang ken hi. Pasian kepna tawh Pa Cin Khan Tung si loin a nungzang nasa ahih manin Tonzang zato ah Pa Thawng Ngaih Lal mawtaw tawh kipuak hi. Pa Cin Khan Tung mawtaw Tuimang khuazang bup in Tuisam lui ah tuaksuk in Pa Suan Piang JCB tawh kaikhia uh a, lakhia zo uh cih thu kiza hi. Manipur State ah galtaite kimat beh kik. India gam Manipur State Churachandpur District New Lamka khuapi Valveng ah galtai siamgat nasem Kawlmi 10te Manipur State palikte in February ni 6 ni-in man uh hi. Manipur palikte in Kawlgam mi siamgat mi 10 man uh, tun kuamah om ngam nawn kei, gamlakah taimang hi ci-in Manipur siamgante khat in gen hi. Tua kimante Sagaing gamkhen Monywa lam pan vive hi a, gamsung buaina hangin Manipur State ah galtai in siamgan in sum zong uh hi. Manipur New Lamka ah Kawlgam pan siamgan a za a sim om hi. Hun khat lai-in zong Manipur kumpi in man thei zel hi. Tulaitak Manipur thong sungah siamgan thongkia mi 100 kim phata ci uh hi. Manipur kumpi in a beisa January 27 ni-in Moreh Township Selbung khua le HL Hangcham khua ah galtai Kawlgam mi 80 val man uh hi. Manipur State Chief Minister N Biren Singh in social media ah phalna om lo a guklut Kawlgam mi 10 kiman khin hi. Phalna om lo Kawlgam mi nasemte a inn sungah a belsakte zong upadi thukhun om bangin kigam ding hi ci-in pulak hi. Phalna om lo hong lutte na theih uh leh hong ko un ci-in Manipur kumpi in tangko hi. India Kawlgam gamgi Nanphalong bazar hon ding kician nai lo. COVID-19 pulnatna hangin a kikhak Sagaing gamkhen Tamu khuapi India Kawlgam gamgi Nanphalong bazar hon ding hun kithei nai lo hi ci-in Manipur Imphal Times in gen hi. SAC ulian palai mi 20te le India kumpi thuneite January 30 ni pan February ni 2 dong Regional Border Cooperation Meeting kikupkhopna ah SAC te kiang dong uh hi. Gam nih kilawmtatna tawh van puak theih nading kikum uh a, SAC lam pan Nanphalong bazar hon ding phalna om nai lo cih thu kiza hi. Matupi ah SAC in kitelna dingah pension mite zat sawm. Chin State Matupi Township bup ah kitelna bawl ding a lem loh hang Matupi khuapi sungah kitelna bawl zawh nading pension sang kumpi nasem luite zat sawm hi. Matupi tualsung mite genna ah kitel nading vai ah a khatna miphazah kitaih khin a, innkuan lai a thakin hong bawlsak nung ci-in innkuan lai teng kawhpih uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Paletwa simloh Chin State bup martial law kitangko. Chin State Paletwa Township simloh Tedim, Tonzang, Falam, Hakha, Thantlang, Kanpetlet, Matupi Township te ah February ni 2 ni a kipan SAC in martial law tangko hi. Nitak nai 6 pan zingsang nai 6 kikal security tavuan neite simloh kuamah vak lo ding. Nitak nai 6 le zingsang nai 6 kikal mi nga tungsiah omkhawm thei lo ding. Lamsiauhna awngin mi hanthotna ciang, tem, thau le a kuang theite tawi lo ding. Kuamah in mihonpi tawh lampi khak lo ding. Security late kuamah in nawngkaisak lo ding. Hih thupiakna a zui lote security tavuan neite in man ding a, upadi tawh kituakin kigawt ding hi. Hih thupiakna a kilaih kik mateng a kip hi ding hi ci-in SAC North Western Commander General Tan Thai in tangko khia hi. Paletwa Township pen AA le SAC te kilemna bawl khin ahih manin martial law tangko lo hi. Tutung Kawlgam bup martial law thukhun a tangkona uh township 37 pha in Sagaing Division Township 11, Chin State Township giat le a dang township 18 te kihel hi. Tulaitak Kawlgam ah township 330 om a, SAC ten martial law thoh kul lo, galmuang hi ci-a a ciapteh township 293 pha hi. Kalaymyo ah antang man khan hangin Chin State ah antang man khang. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah January khabei hun a kipan antang a lim mahmah i yaminte ip khat 55,000 pan 66,000 dong man khang hi ci-in Kalaymyo antang zuakte khat in gen hi. A tungin i yamin antang limte ip khat 55,000 tawh kizuak hi. Tun i yamin antang limte ip khat 67,000 tawh kizuak hi. Tulaitak a kizuak antangte a cian laiteng a kizuak hi. Antang i yamin hong tung thakte ip khat 70,000 bangin zuak kul ta ding hi ci-in Kalaymyo antang zuakte khat in gen hi. Kalaymyo pan a piang buhtangte Chin State leilu lamah kipuak hi. Antang man khan hangin Chin State ah antang man nak khan mahmah hi. Antang lim i yaminte ip khat 75,000 ciang bang khang lai ding hi ci-in Tedim a tengte khat in gen hi. Kalaymyo ah gamsung buaina hangin a beisa 2022 kum a kipan buhlei ekah 120,000 pan 150,000 dong kicing zo nawn lo hi ci-in agriculture zum nasemte khat in gen hi. Kalaymyo zatopi ah cina tam. Sagaing gamkhen Kalaymyo zatopi ah February ni 7 ni-in damlo kiensakte le naupangte natna kidalna zatui sun tam cihtakin tam hi. Tuni sangin Monday ni tamzaw lai hi ci hi. Monday ni-in naupang natna kidalna zatui a kisun bekbek pen 3,000 tamzaw ding a, tuni pen 2,000 val ding ci hi. A sung le a pua ah mi dim zihziah a, man kizaih ngam keng, hong kitelkhialh ding lau ing ci-in a mun ah paite khat in gen hi. Hih naupangte natna kidalna zatui sutna pen a khuakhua ah kumpite in zato nasemte koih in kisun den ahi hi. Tua zato nasemte CDM lut lo cih tawh vauna thuak uh a, lau in khawl uh hi. Tua hangin Kalaymyo zatopi ah datsi man tampipi bei in mi ngakngakna tawh hun bei mahmah lai hi ci-in tualsung mite in gen hi. Kalaymyo ah biakinn thak honna kinei. Sagaing gamkhen Kalaymyo Laitaya phai khua ah February ni 4 ni-in Kalay Diocese a kem Bishop Felix in biakinn thak honna nei hi. Zingsang nai 8 le lang hun pawl siadawpa le a pawlte vaidawnna om in zingsang nai 9 hun pawl in Missa biakpiakna kipan hi. Hih biakinn tawh kisai in a lamdang thupha khat om hi. Siangtho lungtang biakinn sung Pasian tau tungah Misiangtho John Paul II guh kikoih hi. Hih Laitaya phai khua RC biakinn thak pen Father Dominic mapanna tawh gamsung le gampua pan RC thuzui mite mapanna tawh a kilam hi-in pawlpi mite tha le ngal a kihel lo sum bei vekpi cet teng 4,700 val bei hi. Laitaya Parish phai pawlpi inn 100 val bang pha hi. Hih biakinn honpawi ah mun tuamtuam le Kalaymyo khuasung pan RC thuzui mi 2,000 kim bang pha cih thu kiza hi. Oxygen generator thupha piakna nei. Sagaing gamkhen Kalay Diocese kem Bishop Felix Lian Khen Thang makaihna tawh February ni 7 ni-in oxygen plant, oxygen generator set zong a pai-in thupha piakna nei hi. Hih oxygen plant neih zawh theih nadingin Kalay Diocese Health Commission Director Reverend Father Joseph Pau Lian Kham makaihna tawh a beisa hun COVID-19 hong tuna kipan COVID-19 Response Committee kiphuankhia in gamsung le gampua pan huhna tuamtuam tawh siadaw huang minor sangah cinate kikemin zatui zaha le oxygen piak zawhzah in kipia hi. Siadaw huang sungah hong pai zo lo cinate Father Joseph Kham makaihna tawh sisan hopna le oxygen piakna kinei hi. Siadawpa thukimpihna tawh oxygen plant neih ding kihanciamin USA gam Portland a om Sia Francis Thawng Cin Kham, Francis Khampi hanciampihna le Father Joseph Kham makaih siamna COVID-19 Response Committee te kithutuak takin sepkhopna hangin UNICEF te in huhna hong pia a, tu-in oxygen plant kinei zo ta hi. Hih oxygen plant set zong pen Diocese Youth Center Office ah kilamin kumpi mei kingah zo nai lo a, mei set bek tawh kihong hi. Oxygen plant tawh kisai company te in Kalaymyo a om oxygen plant sung pan quality a hoih pen ahih banah oxygen tam a hawmkhia zo pen le a siangtho pen hi ci-in gen uh hi. Kalaymyo ah cidam lo oxygen kisam a om le minam le pawlpi biakna deidan loin Reverend Father Joseph Kham, bem 9, 4 bem bem 4, 7 3 1 3 5 tungah huhna kingen thei cih lungdamhuai thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. England gam sunga league minthang pen English Premier League, EPL, February ni 5, 2023 cianga top 3 te. Top 1 Arsenal FC in match 20 of 38 kimawl khin a, point 50. Top 2 Man City FC in 21 of 38 kimawl khin in point 45. Top 3 Man U FC in 22 of 38 kimawl khin in point 43 cih teng hi to phot lai uh hi. Arsenal FC last match February ni 4, 2023 ni-in Everton FC tawh hong kimawl uh a, Everton FC in goal 1 goal bem tawh zo hi. Man City FC last match February ni 5, 2023 ni-in Tottenham FC tawh hong kimawl uh a, Tottenham FC in goal 1 goal bem tawh hong zo hi. Manchester United FC last match February ni 8, 2023 ni-in Leeds United FC tawh hong kimawl uh a, goal 2 goal 2 tawh hong kidin uh hi. 2023 South America U20 Championship match February ni 3, 2023 ni-in Uruguay le Ecuador te kisui uh a, Uruguay in goal 2 goal 1 tawh zo hi. Brazil le Venezuela te kisui uh a, Brazil in 3 bem tawh zo hi. Colombia le Paraguay te kisui uh a, Colombia in 3 bem tawh zo hi. February ni 6, 2023 ni-in Uruguay le Venezuela te kisui uh a, Uruguay in 4-1 tawh zo hi. Brazil le Paraguay te kisui uh a, Brazil in 2 bem tawh zo hi. Colombia le Ecuador te kisui uh a, Colombia in 1 bem tawh zo hi. Leitungah pasalte tukpeng club tawh kidemna minthang pen ahi UEFA Champions League ten hong tung ding February 14, 2023 panin round of 16 knockout stage kipan ta ding hi. February 14, 2023 PSG FC le Bayern Munich FC, Milan FC le Tottenham FC, February 15, 2023 Club Brugge FC le Benfica FC, Dortmund FC le Chelsea FC cih bangin hong kisui ziahziah ding uh hi. Tang Sawm Mung le Lia Lam Zote mopawi lungdampihna. Kalaymyo Taha Nateng pa Cin Deih Lian le nu Zam Khan Niangte tapa, US gam Maryland State, Baltimore khuapi a teng Tang Thang Sawm Mung, Sawm Mung le Kalaymyo a teng pa Lian Do Tuang le nu Niang Suan Cingte tanu Lia Ngoih Lam Zote Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh tuni February ni 9, 2023 ni-in Tahan AG biakinn ah siangtho kitenna nopci le thupitakin nei khinta cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak Sawm Mung le Lam Zote ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Tulaitak Zomite in i tuahkhak thu le la khuahunte tawh a kituak mahmah Sia JK Lianpi in a phuah le a sak uh Zogam honkhia ni cih la hoih mahmah ngaikhawm ni maw? Zogam in hai bang hong ngak hi. Kawl le Vaite khut sung om hi. Pilna siamna thagui thatang nei le lamte tawh pangkhawm in honkhia lo ding maw? Zogam in hai bang hong ngak hong hong hun cin hong samsam. Zogam tawi lia le tangte ngaihsun ni. Upa sasa Zogam nun nuam sing dang tang ding thai ding maw? Hai lungciam in ma pangkhawm ve ni. Singdang gam a om Zomite, Zogam in vang bang hong sam hi. Gulkhawm saksia Zogam lei hi. Han lungciam in ma pangkhawm ni. Eima neisa hi. Zogam in hai bang hong ngak hong hong hun cin hong samsam. Zogam tawi lia le tangte ngaihsun ni. Upa sasa Zogam nun nuam sing dang tang ding thai ding maw? Han lungciam in ma pangkhawm ve ni. Khut sung ban sung sisan naisan lutang kham in pangkhawm ve ni. Tonu Zogam upa lamsa Kawlbul khaukhit thuakin om hi. Honkhia lo ding maw? Zogam in hai bang hong ngak hong hong hun cin hong samsam. Zogam tawi lia le tangte ngaihsun ni. Upa sasa Zogam nun nuam sing dang tang ding thai ding maw? Han lungciam in ma pangkhawm ve ni. Zogam la thu la hoih, a sate zong siam, lungsim hong sukha mahmah hi mate. Lungdam, tuni thutangkona hih zah hong nei hi ning. ZNTV hong en tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Nu Cing Sian Dim Cing Cing hi.